Te hás gorí mor báiyain, Ruáingga koum ibá de asé Arkanor zobinor mazé baf ma sára foida ói banaiyé. Zeén niki añáráttu baf ma nái fán, héndilla uggúa koum añára Ruáingga zati ói fán dahá zar. Mosala óiye dé, Arkanor zobinor mazé házar házar bosór dóri añárar dada, fordada, añárar bafdada, nana nani, dada dadi, cóta cóti bosór din guzaijjé, Arkanor zobinor mazé házar házar bosór haçai diyé. Lékin añára Arkanor girós kuwalai nofarír, añáráre bointo noder, añáráre decóitta bointo noder, añáráre Bangali banai rakér, Moge adde Bormáiye miliyóre. Añáráre 70 bosór dóri Bormár zalem militariye théngor tole diyóre raikké, gulam banai. Thiañ sára, foicá sára, tarár ham gorái gorái, añárar ottún maziya tuliyaré tarár faida ókkolóre hásil goijjé. Ar añáráre Bangali banadde wajá ki? Thiañ sára ham gorái farilde endilla uggúa gulami zat banaiyér de asé añáráre, komzur adde niróc banaiyér de asé sifot di raikkíl de Bormár zalem gormene. Tóile Bormár zalem gormene aij foijjonto Ruáinggare Ruáingga nohoór. Ruáingga hoóde lofzó yíanor tará estemal nogoríbou, ar de asé tará lákain nogoríbou engor. Ruáingga hoóde yían añára nomaniyúm, añára yían honó hálotor mazé mani noloiyúm. Bormár sorkar zalem militarir hotá óilde yían. Híyar baade militari Arkanor zobinot notákonor baade yó hotá yíanor aijjó uwát asé. Híyar baade Mog bagiye decóre kobza goijjé buli hoói, Mog bagiye adá issá hókumot gorér furafuri nofaillé yó. Furafur hókumot boni nofaillé yó Mog bagi hoóde íbaye adá hókumot tará gorédde asé. Te tará hoódde ki, Bormár militariye, Bormár gormene tuáñráre Ruáingga buli hoói mani nólo. Bormár militari hoódde, Bormár gormen hoódde ítara hókumot ói baade uddá tuáñráre Ruáingga buli hoói de asé, tuáñrár historir mazé honó nái, ar Bormár kanun úpeddi mazé yó nái. Tóile hé mozin añára Moge zodi Arkanore Mog hókumot gorídde óile yó, tuáñráre Ruáingga buli hoói añára mani loi nofaijjúm. Bormár militariye, Bormár gormene ziyán niki tuáñráre Bangali buli hoói añára estemal goijjé, añára yó híyan loi añára tuáñráre Bangali estemal gorí fariyúm de. Añárar decór mazé Ruáingga nái. Militariye hoódde yó yían, Bormár zalem gormene hoódde yó yían, híyar baade Mog bagiye hókumot goittó saádde háñsa, tará hoódde yó hotá yían, añárar decór mazé Ruáingga nái. Oke, thík asé, héndilla óile báiyain, añáráre Ruáingga buli hoói Bormáiye yó mani noloibóu, Moge yó mani noloibóu. Moge zodi dec hókumot gorí farer hoilé uddá Ruáinggare Ruáingga nohoibóu, Ruáinggare hoódde Bangali buli hoói estemal goríbou. Yar baade de asé lati mutki age Bormár zalem gormenottú ziín háilam, híyattún aró dhabol Mogor torfottún há foribóu. Zodi añára zodi añárar kúñc dóro nogorídde óile, Moge zodi hókumot goríbolla saádde óile añárar loi, añára Mogor hókumot bointo nodiyúm, nodiyúm, bointo nodiya foribóu añárattún. Mor báiyain ókkol, añára Mog bagir hókumot bointo diyúm né? Nodiyúm. Mog bagi hoóde íba añára Ruáingga koumor hókumot ói faribóu né? Honó hálotor mazé ói nofaribóu. Honódin óito nodiyúm. Yíanor uore onora ettefak asó né? Yíanor uore onora fura Ruáingga zati ettefakor mazé asó né? Bormáre de asé, Mog bagire de asé, mani ki añára hókumot bointo nodiyúm de yíanor mazé onora razi asó né? Ettefak asó né? Fura koumottú mili ar de asé Mog bagir uore ekcen lowa foribóu, larái gora foribóu, Mog bagire Arkanor hókumot bointo nodiya foribóu. Zodi boni faijjé de óile, añára zodi Arkanor mazé zodi Mog bagire hókumot bointo diyé de óile, Ruáinggar háir nái. Ruáingga koumor honó háir nái. Arkanor zobinor mazé táki nofaribá, Arkanor zobinor mazé Ruáinggare bocóbac goittó nodibóu. Mog adde Bormá loi ehón fozzat ókkol solilé yó, tará Buddhist koum, tará ódode ek hotár uore táke de. Bormaye zeén niki Ruáinggare Ruáingga no maner, héndilla Mog bagiye, Mog koume yó, Mog ókkole yó Ruáinggare Ruáingga no maner. Mani no loiyum añára. Ruáingga ódin añárar decót nai, hotá yíanor uore zar. Tóile endilla óile añárar Ruáingga koumottú ar thensaigán asé. Añárattú dhoilla fodhoilla házar dhilla party no banaiyóre beggún ettefak unityr sáte boniyóre Bormar zalem gormenor Arkanor zobinot aiyóre gáñthi maitto no diya foribó. Gáñthi banaiyóre, gáñthi bandiyóre agor dhilla gorí táito no diya foribó. Faribá né onora? Fara foribó hámaka. Yar bade Mog bagi hoóde ine hókumot bointo saádde óile añárattú kucíc mehénnot gorá foribó. Taráre yó gáñthi mari ar de asé gáñthi banai tákito honomikká no diya foribó. Zodi tará gáñthi ókkol banaiyóre táki faredde óile hé gáñthittu aiyé aiyóre fara ókkolot zai zai Ruáingga koumoré zená goríbo, zulúm goríbo, dhahaiti goríbo, maradóra goríbo. Lak kuthi thiañ gunári loibo, ziyólot dibo, dhoilla fodhoilla zulúm ókkol bari zaibogói. Tóile añárattú cúruttu lóti buzí lowa foribó de ki, Guijjattú hótom gorá foribó Mog bagiré. Fariyum né incálla Ruáingga koume? Faribólla toiyar ó. Añárattú yían bade honó rasta nái. Añárar honó duniyaiye añárar hók añáráre Arkanot zaiyóre larái gorí loi no dibó. Añárar larái añárattú goríyaré añárar hókoré añárattú tuwa foribó mor báiyain. Beimani adde munafiki no goríba, dúha basa adde giya no boniba, munafek no boniba. Sóiyi hókkor uore tákiyaré larái goijjúm, jihad goijjúm, nizor azadiré nize loiyum, añárar azadiré añára loiyum, honíkkolla sai no tákiyum. Yíanor modde fura koum razi asó né? Zodi razi asó de óile beggún Arkan Rohingya Salvation Army bono, ARSA bono. Abu Ammar Jununi zindabad, Abu Ammar Jununi zindabad. Abu Ammar Jununi onoráre rasta dórai diyé, azadi keéngoillá faiba de yían. Onoráre rasta tuwai diyé, onoráre rasta dahái diyé, onoráre átiyar dóra cíkaiyé, mara adde mora cíkaiyé. Gulamittún azad keéngoillé ói fariyum de yían Abu Ammar Jununiye dahái diyé fura koumoré. Onorá ham yían goríbolla razi asó né? Zodi razi asó de óile toiyar ói zogói. Ar noóile Ruáingga koumolla honó de asé Arkanor zobinor modde honó de asé mani ki ufái nái basi tákibar. Zodi añárar azadi añárattú lage de óile, añárar hók añárattú lage de óile, toiyar ói zogói mor báiyain. Azadilla toiyar ói zogói. Mok adde Bormar gulam ar no boinno añára. Beci duk faiyí, beci toziya faiyí. Mok Bormar gulamir tole tákiyaré beci toziya ókkol, beci zulúm ókkol háiyi. Ar háibolla no sai. Arkanor zobin Ruáinggar, Ruáinggar nam tákibo Ruáingga, Moge Bormaye miliyaré Bangali banai no faribó, incálla. Arkanor zobinor modde hámaka Ruáinggar azadir dec bana foribó. Añára keén Bangali óiyum, añára keén Bangali ói faribó, añára Bangali no. Añára Arkanor de asé nosoli, Tairen sa uggwá koum. Añárar keén de asé duniyair nozoror modde Bangali banaito sar. Ar Bangladecor gormen ó nafak mikká óballa. Ruáinggare Bangali buli ói Bormaye hámica estemal gorér de hotá yíanor modde Bangladecottún naingari goron sa, keénkuwa goron sa. Iín Bangali no, iín Arkanor zobinor Ruáingga, iínoré hoó de original Ruáingga. Zodi barbar, barbar zodi itaráre Bangali hoódde óile, Bangali ze foijjonto asé, zaga yían Bangladecor, decóre di féla foribó. Bormar loi hámaka sual adde juab, juab sual goron sa Bangladecottún. Zodi 20, 45 lak, 50 lak, 60 lak maincóre zodi tuáñra Bangali banaibálla soódde óile, e Bangali hoódde manúic ín accíl de zaga híin ó taráre di féla foribó. E zaga híanoré aññí de asé hókumot goríyum, Bangladecóttu hotá yían hoó foribó. Ar noóile eduggún manúic ín aññí hoçé rakíyum. Ruáingga fúdunor zodi tuáñra Bangali banai dódde óile, tóile manúic ín añáttu luwa foredde óile añáttu manúic ínoré rakíbolla zaga hían ó laibó, Ruáingga asé de zaga hían. Sual yían Bangladecóttu beci de asé sokto gorí ar Bormar loi gorón sa. Ar Bormaye zodi Bangladece sual gorí de yíanor juab di no fare hoilé, International High Court or modde uçí ar de asé Bormattú hoó foribó ín Bangali buli. Ar Bangladecóttu yó hoó foribó ín ki Bangali naki no. No de óile Bormattú luwa foribó, Bangali hoódde óile, Bangali óide óile Bangladecóttu luwa foribó, Ruáingga ínoré loiyaré Arkanor zobinor mazé zeddúr dóri Ruáingga koumor zaga zobin asé, zeddúr beggún Bormattú de asé Bangladecóre di fela foribó. Tóile zaga yían Bangladecór mepor mazé góli zaibói. Bangladecór lattár mazé dec boni zaibói. Héndilla óile añáráttu ar zulúm há no foribó Bormar zalem gobormentor. Mor báiyain, demak ar de politiks e asót, iín beggún demakor mazé matár bútore táa foribó. Bormare juab dibolla hé manúic nái de né? Bormare juab ek hotár mazé Bangladece di faribó de. Ruáingga koumor hók ar de azadi, yían de asé hámaká sailé Bangladece loi di faribó. Hondilla torika loi. Ruáingga koum Bangladecót asé de zeddúr Bangladec, Bormar mazé, Arkanor mazé Ruáingga accíl, hín hé decór Ruáingga, Arkanor Ruáingga, Bormar decór Ruáingga. Iínore zodi Bangali banaitó soódde óile, Bangali asé de zaga iín di fela foribó tottú añáráre. Zaga iín añárar Bangladecór mepor mazé góla felaiyum. Héndilla hoiyóre juab diya foribó. Ar zodi ná bóle keéngorí gólaibi de, góla nodiyum añáttun. Bormaye zodi eén goródde óile Bangladecóre, Bangladecóre zodi Bormar gobormente zodi hoódde óile, Ruáingga ókkol asé de zaga iín toré nodiyum, ar bana manúic iín diyum de Bangali bóli hoiyóre, héen goródde óile Bangladecóttu de asé añáráre modot gorá foribó. Añáráttu manúic asé larái goríbolla, añáráttu de asé larái goríbolla edún Ruáinggar fuain ókkol házar házar toiyar asé. Bangladecóttu sirif añáráre átiyar adde, mal samana diya foredde. Tóile Arkanore alok gorí ar de asé azad gorí, yáto Bangladecór bútore gólai fela forok, Bangladec bana fela forok, noóile alok gorí Ruáinggar dec Arkanore alok gorá forok, síra gorá forok, Ruáinggaye gorí faribó. Bangladecór soport adde modot hámaká lagibó. Kiyólla añáráre Bangali banadde Bormaye yátolla. Añáráttu noóile Bangali ói zaa foribó, noóile orijinal Ruáingga óite Ruáingga boniyaré, Arkanore síra gorí, alok goríyaré, añárar cánti añáráttu tuwa foribó, añárar azadi añáráttu faa foribó. Noóile bosór thiya hoiyát bor, Bormar zalem gobormente Bangali bóli hoór añáráre. Toh Bangali hoódde de asé Bangladecór gobormente hoódde ki, iín añár decór Bangali noó, iín age dóri éçe asé de. Toh iín loi thana síra gorí gorí fakká zukká añára hók no fair honó mikkáttun. No Bangladecóttu hók no fai, no Bormar decóttu hók no fai. Tóile añára baá surot lati háiya kesa hattól boni zairgói. Lati háite háite hodún fagi zagói. Fagi zagói óde íba mori zagói diri. Lati háite háite añárar manúic 40 házar mori zagói. Há, ki 40 házar? Héndilla 40 házar de 2017 mozé yó moijjé. Te étolla mor báiyain, añára de asé zalemor zulumor tole táibolla nosaiyum, fura koume ettefak óiyaré, yáto Mog bagir loi, yáto Bormar zalem militeri loi, dinuwar loi larái goríbolla bóli de asé añáráttu toiyar ói zaa foribó. Hámaká añárar koumottú toiyar ówa foribó, zodi noóidde óito gile decó eri di fela foribó, koum sáhar ói zaibói, báci fúri kessú ódde yá óiye fán, doijjat kessú, murat kessú, har mot hoçé héndilla ói zaibói, ar dec bidece añárar koum síra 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 ói zaibói, honíkkore honíkke tuwai no fafán. Refuzi boniyaré de asé manúic beggún báci zaibói, añzi zaibói. Dorbodor hálot ói zaibói Ruáingga koumor. Zodi onorá azadi soódde óile, aijjó kessú manúic Arkanor zobinot táiti, ar kessú manúic Bangladecór kemot táiti. Manúic toiyar ói zagói azadi loibolla, hók loibolla, larái goríbolla, zuddo jihad goríbolla. Ar noóile rasta nái. Ar noóile honó zu nái, añárar hók foni nái, zodi larái gorá sára. Gale zubane siyasot gorí, politik gorí, baáror decór mazé áñçi áñçi guzori guzori habor solom loi honódin hók no faiyum, bilkul no faiyum. Mara adde mora sára hók foni nái, añáráttu maribólla adde moribólla tíya foribó Arkanor zobinot. Noóile zobinó basai no faijjum, decó basai no faijjum, koumó basai no faijjum, yián no gorídde óile. Mor báiyain ókkol, beggún Arkan Rohingya Salvation Army bono, mujahid bono, Arkanor zobinor mazé zeto boro zalem ducmon aibó, aiyók goi, añárar loi larái goríbolla mitai felo. Ki Mog bagi, ki Bormar zalem sorkar, mitai felibolla toiyar ó. Arkanor zobinor mazé zaga zaga Rohingya koumor de asé mane ki gáñthi ó fán. Héçe no Mog bagir gáñthi, no militerir gáñthi, honó hálotor mazé buwai no fare fán. Rohingya koumore honíkkere particon gorí no faribó. Rohingya koumore particon Rohingya koumottú ówa foribó nizor mehénnot loi. Honó duniyaiye gorí di no faribó de dahá zar. Honó duniyaiye zodi abas tulí ar Rohingya koumore reparticon goríbolla zodi hoódde óile, Bormare pecar dedde óile Bormaye ín no fúne. Ar Mog bagi hoó de íba noiya gorí zulum goré hín fúnile. Te endilla óile añára zaiyum hoçé? Añárattú mora adde mara sára, mara adde mora sára, zuddi jihad sára honó zu nái, honó rasta nái. Ekkán be rasta asé de, maron adde moron, yáto noóile Arkan Ruáingar, noóile Mogor. Noóile Mogor, noóile Bormar, noóile Ruáingar. Honnán goríba? Arkan loiyum né? Loito mone hoódde óile toiyar ó, azadilla, larái goró, zuddó jihad goró. Mor báiyain ókkol, añára zeddúr báfiyar lof fair, rasta yían baade ar honó zu nái. Bangladecór kemor modde 80 bosór boi tái faribá. Átor óre loi zaiyóre hók honikka nodibó goi. Nizor hók nizottún tuaitó niyala foribó, gór bari eri diyóre, cúri diyóre. Bangladecór zukuri kemor muhábbot eri di félo, foriyad diya racónor muhábbot eri di félo, nizor bou fuaindór muhábbot kurbani di félo, age azadilla toiyar ó. Arkanor zobinot lamo. Dui luru fangori, dui luru fangori larái solaiyóre Mog bagire cíça cíça gorí Arkanottún seder beder gorí niyalai félo. Yar baade Bormar zalem militeri gormen aiyóre honó mikká gáñthi mari no fare fán. Bormar Arkanor mazé na militeri gáñthi no táke fán, honó ottór mazé aiyóre militeri gáñthi ekkán buaiyóre dase ar motto noiya gorí zulum goríbolla mouka íba no diba. Ar Mog bagi ókkole dec faiyé buli kúci ódde. Zikká ikká de asé, mani ki gáñthi ókkol tará udum banaiyé de asé. Ruáingga koumore fara gáñthi gáñthi farattú dóri loi zai, gáñthi inot loi zai. Dañrar ottú ottú lati mari mormore addí báñgi féler. Naccára báñgi ma lati mari, lati mari de asé, zor zorai nagottú lowai báñgi gorí féler. Kual fári féler. Mog bagiye zalem, terrorist Mog bagiye, Bormar zalem gormene goijjíl de yáttun ar beci zulum gorér. E zulumor bodola añí loibolla onora toiyar asó né? Arkanor zobinor mazé na Mog bagir gáñthi, na militerir gáñthi, honó kiyór gáñthi táito no diya foribó Ruáingga koumor fuaindóttun. Toiyar ówa foribó koumor azadi loibolla, larái goríbolla, jihad goríbolla. Beggúnottú Arkan Ruáingga Salvation Army bona foribó. No bonodde óile, híyan no goródde óile, decó zaibogói, koumó zaibogói, koumó furai zaibogói. Niccó abut ói zaibogói, Ruáingga koum ar baic holla tuli uçíbar nái. Ruáingga koum miti zaibogói. Zodi ekmatro Arkanor zobinor mazé añára lou dibolla toiyar no ói de óile, decó zaibogói, hóko zaibogói, fúañti koumó miti zaibogói. Zodi dec basaitó sóore óile koum basibó de. Dec sára honó koum basai no fare. Age dec basa foribó, baade koum basibó de. Tuáñra koumoré basaitó soór né? Koumoré basaitó mone hoódde óile koum hín táibo de zaga yíanoré azad goró, decóre azad goró.